Mangasahon padonganion ni debata pardenggan basai, nungasahati tanuaing tu ari pesta Natal parjolo di tahun 2020 sadarion. Alani jumolo ma pinasahat tuhamu, selamat hari Natal ma dihamu saluhutna. Selamat Natal matutunang dihamu parhaladunami. Di soarahon pesta Natal sadariodo tuhita marhite topik nama dog Yesus si palua portibion. Alani dang tagamon mabiar behita alai mangolu mahita di bagasan lasni roha godang. Lasni roha godang do dibuan Tuhan Yesus tuhita patsalulian ni sandok bangsoi. Idung bahen na rohami sadarion manopot bagas joroon lau mamuji dohot pasangapon debata para sirohai. Atong halasonot tama sadarion hinabalga ni asi dohot holong ni rohani debata marhite-hite naung tubuh si paluai di hasianganon bahen haluaon dohot hangoluan nasa leleng ni leleng na dihita. Atong sian nasa roha taha mauliatehon madenggan basana na sumurungi tapuji maibana marede mahita. Marede mahita sian buku Eden nomor 57 nunga jupang muse ari pestai. Jupang musari pestai, hatu tubuh di Tuhan Yesus tu doi bernasi sopoi bebatu hitam, hasangapun di debata demi madijoma lasni rohani debata jalmaan musik beta ale dubata betahini ita sopa madanak nadisi nati nongus ni para serohai debata amai hasangapun di debata demi madijoma lasni rohani debata jalmaan musik. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehot tu hita sada anak, papetu abarana do sogot harajaon, jala bahenon na goarna si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Edeo kamu masada edenai baru di Jahoba, edehon ma Jahoba alesa dok tanoon, pajojor hamu ma di tonga-tonga niaka si pelebegu hamulion nai. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahean marhadoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, mandok mauliate dohami tuho alani godang ni asi dohot holong ni roham dihami.
Ai di basa-basa hokodo anakmu nasa sadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite ibana, sian dosa dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Hupangi dohami tuho, sai sodangi marohanami na holomi marhite hite todi porbadia. Akup ni sai parrohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku eden nomor 602 di Natal na parjoloi. Di Natal na parjoloi, marmurni diladani, tusidoro suradi, mandong mengasora isiasi, Noel, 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 Raja Israel, bisa dosa demi tagih di peraturan sinodai, tonton tarik demi tagih, Ariana murni hati doi, Noel, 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 Tuhan Raja Israel. Tatangihon mapatik ni debata di pesta Natal parjolo sadarion, imanatar surat di Lukas bidu 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang dohu boat tuhamu, parsaulian ni sadok bangsoi, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita, tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na humbar tupaktipni. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 616 ulinai di borngin nabadia. Ulinai di borngin nabadia, bumil dopindo, dopitang
Potima dosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton kami tubuh, jaladang adong hapersyahon di bagasan rohanami hian, saluhut mi manimbil sian akadalanmu. Macai godang do panglusyon nami di patikmu, alai ingot mahami alai Tuhan, ala ni denggat ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami. Sai ingot mahami hobar tu asi ni roham dohot dengan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Polado anakna nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 46 na sian gijang do auro. Ku
jomai. Tabege maha tani debata turpuk epistel diari pesta Natal parjolo sadarion, imana tarsurat di buku ni panurirang Yesaya, bidu 22 ayat 6 sahatu ayat 12. Nunga hudoko tu atas parikmu ale Jerusalem, aka pajaga manipatari manipat borngin, toktong dangolosip nasida. Hamu ale akan apa singoton Sion tu Jahoba, unang tung marpasadia kamu. Ibana pe unang tumar pasadian loas hamu. Paima di pahok Jerusalem, jala di bahen marbarita di tanoon. Nunga pola marwari Jahoba tu siamunna, dohot tu tangan ni hagogoonna, naso tu pabele honoku panganon ni akamusum, jala naso tu pabe inumo ni halak sileban tuak anggurmu, naung hina ngalutonmu. Ikon los halak na papungu-punguhon mangaton emei uhud mamuji Jahoba. Jala laos halak na manjatarhon mangidum tuak angguri di aka alaman ni habadioku. Ruar mahamu sianaka harbangan, sai pahorno pamuma dalan di bangsoi, paletes samuma dalan balobungi, paduru hamuma aka batu, patidak kamuma partonggol di tonga-tonga ni aka bangso. Idama nunga pola martikting Jahoba ro di ujung ni tanoon, pabuah hamuma tuburu Sion. Idama nunga roh hatuon mi, idama ihutu ibana do upana, jala pamalosonna di jolona. Jadi goaron ni halak manasida, bangso nabadia, akan napinalua ni Jahoba, jala hotar goar, nahi naholongan, hutana sosi tadi konoton be, ido sahatna, martua doakan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 53 di Bethlehem do tubu. Di Bethlehem do tubu, di tanah itu sianan baju, upil kajaki. Tidakon maha porsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama, pargogo nasu hatu dosa natu mo palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba,
nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon. Na manaik tu surgo laho mang hudul di siamun de bata Jahoba. Amanai pargogo nasu hatu dosani disi maibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata amanami para siroha na sumurung. Pinuji maguarmu na badiai ali Tuhan. Natoktong mangalehot di hami las niroha dumubi hahipason sahat tu tikyon. Macela situtu rohanami ali Tuhan. Boy hami tolhas tuari nagok las niroha sadarion. Di parningotan hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Nang peali Tuhan tong dope hami mangadopi kondisi na macemaol itonga-tonga ni pandemi COVID-10 sia di sadok portibion. Alai pos rohanami ali Tuhan. Ditogu-togu ho rohanami asa toktong hot haporsiaon nami mangasahon holong dohot gugum na sumurungi. Ali amanami nago dami. Saileho madamem tusaluhut akan aporsea. Natongon nuaing ali Tuhan mamestahon Natal nago las ni rohaon. Asa dibagasa damemi hami mamestahon huhut mangauhon pakkokopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di ngulunan. Kurajumi hami ali Tuhan macemaol dope di deba dungan nami mamestahon parningotanon di bagasan las ni roha dohot di bagasan ketentraman alai pos rohanami ho ali Tuhan mardongaton nasida jala manugu-nugu rohana sida. Ali Tuhan nami para holong roha na sumurung. Para si roha na sumurung di hami akan nahinoko. Asi maroham. Pamalum akan namarsahit. Apuli akan namarsak. Tugu-tugu akan namadeli. Pargogoy na sida li Tuhan. Asa toktong margogo na sida mangadopi ragam ni akaparukilon di nguluna. Ali di bata nami pargonggom di ngulu niya kana porsea. Gonggomi jalaleho ma bisuk tuaka panggonggomi nami. Itonga-tonga ni bangso dohot negara namion. Presiden Joko Widodo ro diaka panggonggomi di tingkat daerah. Sayhoma le Tuhan na mangaleho bisuk di nasida. Asa boy diulahon nasida tugas dohok tanggung jawabna di bagasan biar midaho. Parbisuhi nang aka uluan ni huriam di sadok portibion. Secara khusus uluan ni huriam HKBP. Asa toktong ali Tuhan di bagasan holong munasun balgai nasida
mangulahon ulaon parsuruon na pinasahakmu di tonga-tonga ni Uriam. Ale Tuhan Yesus Kristus, si palua jala si hokopami. Asi maroham sesa saluhu dosa pangalasion nami, asalan tamahami dia dopamu. Jalo ma tayang namion, ala ni balgani holong ni roham. Amin. Maredehita sian buku heden nomor 557B baritahon didolok huhut mata pasahat pelean sada A dohot sada B. Beritahu di dulu, di luru di sudi ngenang. Beritahu di dulu, nau tubuh Kristus roda sarana, tuladang Efrata, mendapat tubuh masjid Torah. Beritahu di dulu, di luru di sudi ngenang. Beritahu di dulu, nau tubuh Kristus mabiat bermanfaat tupat di surgoi akan seru-seruan merintih bernyanyi. Beritahu di dulu, di luru di sudi ngenang. Beritahu di dulu, nau tubuh Kristus. Martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di pesta Natal Parjolo. Imasian Lukas 2 ayat 1 ayat 7 songonon ma tarsurat disi. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus ikon suratan asa jolma di gomgomana. Pamilangon parjolo mai uju di gomgomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namargoar Betlehem. Alasian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jaladina di sini nasi dagok ma hari ni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna. Di borhos ma, di peakon ma tubagasan panggagatan. Alas wadong inganan na asing di parmianan nasida. Ido ianggo sahatna. Unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Rodo suku-sukun sian boruku namanukun songonon. Oma, dingot hodo pe di dia hotubu, jam 3, jala andikan. Mambege sukun-sukun naro sian borui, ditiki hamet meton na dope, pitor hualu sima. Ia omak mon, tubuh di klinik Dempo Majestik Kebayoran Selatan, Jakarta. Lahir menjelang malam, jala di hari Selasa. Pitor lajut do sukun-sukunna. Anggo ahu oma,
di dia do ahu tubuh. Pitor spontan do hualusi. Ia hoboru tubuh di rumah sakit umum Tarutung, Tapanuli Utara do. Dang olo oma mambuan au tu Jepang? Olo. Ala opung munu ngama tuahian. Dang mungkin be boi dirawat opung. Jala bapa pe sibuk mace luar biasa. Alani tuntutan ni parkarejuan na mengharuskan demikian. Laos disukun mamuse. Bah, ido HP oma. Buasa dang tubuh di Jepang au oma. Alana molo tubuh di Jepang au dang birong songon kulit tu. Ale bersinar. Jala molo songon halak Jepang malo do au. Ale pitor hualusi do. Birong peho boru alai manis do. Hera peranakan Black Amerika do niku. Pitor mekel suping do ibana. Los dihaol maau. O maun. Torus do holan mamuji. Mambainlah rohaku. Dak ya muruk oma on tuau. Jala malo do memang boruku. Dang talusian halak Jepang. Ala hope malo. Juara sada do kan di kalas. Ale adong muse sukun sukulku na parpudi tu oma. Ale unang muruk da oma. Oma, buasa iya Yesus olo tubuh di barani pinahan. Kan kotor doi oma. Bau na pesun. Hape boi do Yesus mamilit. Boi do ibana menentukan. Ikon di dia ibana tubuh. Kan Tuhan do ibana oma memiliki huaso. Memiliki otorisasi. Alai buasa dang dipakai otorisasi na ate oma. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ra sarupa do suku-sukuta do hot na disukuton boruku. Alai los ido mamben hita lam mencoba marpikir. Huhut menambah pangatusyota asa lam kritis. Dada dipakai Yesus otoritasna. Tungpe boi i dipakai ibana. Dang dipakai ibana kesempatan lo patu patawar menawar tu damang na di Banua Gicang. Tungpe boi ulahononna. Alai los alus nii ido naneng begiota marhite jamita Natal di ari sadarion nasian Lukas 2 ayat sada sahatu ayat pituon. Yusuf dohot si Maria songon natoras di patuduhon nasida do haunduhon na tu kaisar. Patuh nasida tu panggom-gomi. Dada alani nama biar. Ayat semata holan didasarkan tu ketulusan ni rohanasida songon bagian anggota warga masyarakat na mangatusi tugas do tanggung jawabna. Ido na macai mandasar umbahen di oloi nasida pareta ni kaisari nong mengeluarkan dekrit ima ikon suraton nasa jolma di gom-gomana. Tung peta kas di boto nasida ia sensus kependudukan. Na pinatupan ni Kaisar Agustus semata lau mengokohkan huasona. Huhut asamura Kaisari menarik pajak sian rakyatna. Tarlumobi ido pena parjolo sahali diadakan sensus sewaktu Kirenius gabe wali negeri di Syria. Alani merespon perintah Kaisar. Dada cukup holan si Joseph. Ali rabdo ibana dohot si Maria. Mengikuti pendaftarani termasuk sudah warga masyarakat. Mendaftarkan diri masing-masing di kotanya sendiri. Tungpesa si tongna. Bui sajodo dengan memakai alasan. Ia si Maria
saripeni si Joseph sedang mengandung Yesus. Alani boido Yusuf mengajukan dispensasi pengecualian terlebih bayi na di bagasan kandungan ni si Maria ima buha bajuna. Na tentu mengandung godang resiko. Dina menempuh perjalanan na cukup dao, jalan memakan waktu panjang. Maria dohot si Joseph borhat sian kota Nazaret na di Galilea menuju kota Bethlehem na menempuh jarak 120 km. Membutuhkan biaya yang tidak tanggung-tanggung. Ala Nazaret terletak di Galilea, sebelah utara Judea. Di satu sisi, totu adong kekhawatiran nihita jolma, namar pikir, marhite perjalanan jarak tempuh na tidak mudah, bahkan sangat meletihkan bagi Maria. Mungkin dapat mempengaruhi janin bayi na dikandung Maria. Ale Joseph sebagai imam di tengah-tengah keluarga, sekaligus sebagai kepala keluarga, dipatari dahon ibanado tanggung jawabna na macai luar biasa. Ido umbahen. Borhat si Joseph dot si Maria tuju dia menuju kota Daud namar goar Bethlehem. Ala Yusuf manang Joseph marharoroan sian keluarga dohot keturunan Daud. Borhat ibana pasuraton dirina rabdot si Maria tunanganna naung gabean. Pardalanan menuju kota Bethlehem dilalui nasida dalam ketaatan tu debata sambing nong menyatukan nasida bahkan tu pemerintah na berkuasa. Nasida na dua mengulahon parsuruan itu hani di bagasan rohana ias na dibarengi dot imana tangguh alani pandongan nioni debata dang adong kekhawatiran di nasida di hapor siai nasida do debata sambing do na campur tangan patupahon persalinan ni si Maria. Pungguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Songon ido Maria rabdot Joseph manjalo parsuruon nasian debata di bagasan haporsion na togu. Gabe sada keluarga nabadia na toktong menjaga habaduyona di masa-masa pertunangan. Hatu tubuh ni Yesus nang dibaritahon suruh-suruan di debata tu si Maria. Songon nataida di Lukas sada ayat 31 sada. Unak ko mabiar ale Maria. Ay dapotan asini roha doho di debata. Gabe-gabean maho, tubuan anak maho, Yesus ma bahenonmu guarna. Yesus na tubui ima anak ni debata na tumimbo. Raja di atas niaka bangso. Jalaharajon nai jongjong. Sat rodi saleleng ni lelengna. Di jalo si Maria ma anakon na tubui. Di bagasan unduk dot serep ni roha. Songon ina ni naposo ni debata. Penyebutan Bethlehem. Songon kota Daud sebagai inganan hatubuan ni Yesus. Nong dinubuatkan panurirang Mika. Bahkan inganan nong dibaga-bagahon debata. Namar lapatan penetapan taringotu kota Bethlehem. Masuk di bagasan rencana ni debata. Baga-baga ni debata ikon digenapi. Tungpe Bethlehem merupakan kota na paling met-met dibanding kondot sude kota na adong di Jehuda. Alai apalano met-met ido di hujuk debata. Songon inganan hatubuon ni Yesus si paluai. Saat pasangan Joseph dohot Maria tiba di Bethlehem, los di sido tikina na ikon bersalin si Maria. Boido tabayakon.
Songon dia Maria mengadopi situasi na serba baru. Na ikon tubuh hononna anakonna di negeri na mace asing. Dao sian sana keluarga na ni harapon boi mangalehon pangurupion. Situasi i diperparah ala swadong ingana na tersedia. Na songon parbonino nasida sekaligus inganan na diharapkan gabe hatubuo ni anakon na tubui ima Yesus. Ido umbahen ikon dibahen lapina jala diborhos di bagasan panggagatan. Maria do Joseph dang memiliki kekayaan na cukup, dang memiliki keuangan na cukup, laho manuhor perlengkapan bayi. Talu mobi di partikian waingon perlengkapan bayi termasuk salah satu perlengkapan na arga. Alani na soboi tarbahen nasida. Holan kain lampin. Jala ingananna dang di box songon akka bayi na asing. Tetapi justru di bagasan panggagatan. Boido tabayakon. Yesus anak ni debata. Si palua ni portibion tubuh di bagasan kehinaan. Kesederhanaan. Ale justru di situasi na paling rendah sekalipun. Justru jalo onnado hamuliaon hasangapon olat nion rodi saleleng ni lelengna. Totudang adong nanggosada na tua-tua. Baik bapa songoni nang ibu dimanapun juga na tega tubuh anakonna di bara ni pinahan. Ale Maria dot Joseph boi mandalani saluhut nai dengan apa adanya. Tung pedihita sandiri barita taringo tuha tudubuna di bara ni pinahan tung macai mengenaskan doi. Yesus na tubui lo paluan hita sian gom-gomani dosa ternyata tidak mendapat tempat na layak sebagaimana mestinya. Tempatna tersedia di ibana holan di barani pinahando. Totu macai sok hita. Marnida realitas na ikon ayoni Yesus na tubui. Tarlu mobi di natorasna ima si Maria dohot si Joseph. Tubuh anakonna Yesus di barani pinahan. Tung pemolo di timur tengah. Barani pinahan mace bidang jala ias. Aledang boi tabandikoni. Dot barani pinahan na adong di Indonesia. Na lebih terkesan kotor, jorok, bau. Sakan tidak manusiai. Kolan ido ruang. Na tersisa sakan terkesan Yesus disamakan dohot pinahan. Tungpe gombaran tentang kekerasan di tiki ala swadong naman jalo. Namun realitas sidang bui gabusota ala memang itulah keadaan asa sitongna. Ruang na tersisa hanyalah ruang bawah. Ingana ni paradianan ni akka pinahan. Na pasti ingana ni dang ingana na cocok. Dang ingana na tepat. Hatubuan ni si palua jolma di sandok portibion. Alai. Boido si Maria. Dohot Joseph. Mandalani saluhut nai di bagasan lasni roha. Hatu tubuh ni Yesus saat ini tidak banyak mendapat tempat di hati orang banyak. Tidak mendapat tempat di ruang kehidupan. Jala ido nang nata adopi di partikian nuengon. Kadang-kadang di garejai sadiri pe. Dang adong narade manjalo Yesus si palua di dirina. Tungpe ta okwi. Yesus si palua di hita. Ale buasa holan ingana namace sempit. Namace terbatas. Na boi bahenota di bana. Tungpe acop. Tado Kristen hita. Si huton Kristus. Ale hita pe parsi dohot do hape. Nang namanulak Yesus seorang di rohatta. Hita do bagian sian halak. Nasorade memberi ruang na layak di Yesus. Asa berkuasa. Ibana songon raja niaka bangso. Ala mulai tubuh pe. Nunga tak persempit ruang gerak ni Yesus. Hatu tubuh ni Yesus nang dibaritahon.
Suru-suruani debatane kon tubuh di barani pinahan. Dang mambaen suru-suruani debata gabelam mandao sian inganan hatu buana. Songoni nang aka majus parmahan. Ale sebaliknya lamar situ tu donasida laho mandapoton. Huta hatu buani Yesus asaro mandapoton Yesus huhut marsom batu ibana. Ido barita lasni roha. Ido peristiwa Natal. Boido tabayakon di saat godang halak. Mulai siana jolo bat sakat tikion. So adong keberanianna. Laho menghampiri bahkan menjumpai bayi. Ala menganggap diri nama rendah, hina. Makilala songon pardosa naso layak. Ala selalu dipandang sebelah mata oleh orang-orang di sekitarnya. Bahkan tau humi dirita marhite namandok ramun duau Tuhan. Naso layak do pajupang do Yesus ki. Si paluai ala halak pardosa doau. Hapesa si tongna. Kesalahan besar dui. Tubuh Yesus dibarani pinahan. Asa sude akan met-met. Na merasa hina. Na merasa tidak layak. Boy pajupang do Yesus tanpa ada sekat pemisah. Seandainya tubuh Yesus di sebuah istana raja. Aka parmahanipe mungkin berpikir berkali-kali bahkan ribuan kali lo pajupang dot ibana. Lo marsom batu ibana. Talumobi birokrasi di pemerintahan. Bahkan mungkin juga di gereja. Nah sangat ketat. Bisa saja kehadiran niaka parmahan. Ditolak. Ala berpakaian compang-camping. Kotor, kumal, dan bau lagi. Marhite hatu tubuh ni Yesus. Dibarani pinahan. Julukan terhadap kandang ni biru-biripe. Nunga mengalami transformasi. Di mana peran barani pinahan gabe rikot. Gabe penting. Ala dada be simbol kehinaan. Tetapi berubah gabe simbol hasangapon hamulyaon. Kehinaan diubahkan gabe hasangapon. Yesus natubui dadaholan be anak ni dibata namar mulyai. Ale justru gabe anak ni sude lapisan masyarakat. Naung menghancurkan diskriminasi antara yang kecil dan yang besar. Yang lemah dan yang kuat. Yang berkuasa dot naso berkuasa. Namora dohot napogos. Tahapor syaido debata na berdaulat di ngoluta. Karya haluau ni debata na digenapi. Marhite na melibatkan. Maria dohot Joseph na begitu mulia. Jala tulus. Huhut marserep ni roha. Dakea. Baik Joseph songoni Maria. Meminta perlindungan. Bahkan jaminan istimewa. Di penugasan nasian debata tunasida. Tung peragam ni persoalan. Na kontradiktori. Taringotu keberadaan si Maria. Nama nubuhon Yesus marhite todi parbadia. Alai. Saluhut nai. Boi diatasi nasida. Holan marhite na mengandalkan campur tangani debata. Kita narap dot sude keluarga. Na adong di sandok portibion. Na merayakan hatu tubuh ni Yesus si paluai. Nung ngarade hitaman jalo. Huhut mandai hina tabo. Dot hina uli ni pasu-pasu nasian debata. Tarlumobi dina godang. Hita. Na di partikian alani pandemi COVID-19. Mengadopi kesulitan ekonomi. Tidak memiliki dana yang cukup untuk mempertahankan ngulut tahun. Bahkan mungkin ditolak saat melamar pekerjaan. Dipandang sebelah mata alani keterbatasan. Diperlakukan tidak adil. Bahkan dipermalukan secara keji. Dihamuna naro. Alanunga di palua debata. Sian banjir bandang. Tung pero di bagasan ketidakberdayaan. Di Natalon. Ala habis. Ludes. Sude artamuna. Dilanda banjiri, bahkan gagal panen.
berkali-kali. Bahkan di Hamuna Amang Inang, nah berada di kawasan Danau Toba sebagai destinasi pariwisata internasional. Sahatu tikion, tong dope Hamuna dilanda ketakutan kapan pemberlakuan wisata halal. Nah dapat berdampak meluluh lantakan pemilik hotel dot restoran Batak. Asabui tetap bertahan hidup. Manang adong dopesian hita. Nah hidup jujur. Tungpe pandemi COVID-19 sia. Nama ce mematikan ekonomi ta. Manang sebaliknya. Dohot dohita terlibat dalam praktek korupsi. Bahkan munafik. Songona taida tega. Oknum pemerintahan. Memakan dana bantuan sosial. Nasa sitong na ikon sahat tuha sahatanna alani COVID-19 sia. Layak do sa sitong na tunasida na menyalakan bantuan sosial dihukum mati. Mungkin adong dope sian hitana terus berusaha. Ale kurang mendapat dukungan sian keluarga. Tarlu mobi sian rekan seperkutuan. Sian rekanan kerja. Ujungna tubuh kekecewaan. Boi dope tahilala lasni rohatta menjalani persekutuan rabdot debata. Tapuji do toktong debata alani holong nana balgai. Naso marhasotan itu hita. Bersyukur hita ala ibana. Si palua hita sian gom-gom mani dosa. Na menjamin ngoluta masa depanta jala dipelihara hita. Sahat tu hari Natal bahkan tu ujung tahun 2021 na tinggal beberapa bulan. Keluarga Joseph dot Maria nagabe role model di hita di partikian waingon. Na tetap saling mengasihi, hidup rukun jala dame, menjadi teladan. Kendati pun ngolunasi dadang seindah, na dibayakon semula. Alai, marhite Natal sadarion, asa toktong gok holong, jala badia parumah tanggota, ikon marsiaja dohita, sian Maria dohot Joseph. Keterbatasan na jot-jot tak adopi, dang na patuduhon naso diberkati debata hita. Ale justru dalam situasi sedemikian, pertolongan Tuhan akan semakin dinyatakan. Pasu-pasu ni debata, songonong di pataridahon tu si Maria, dot si Joseph, los ido pasu-pasuna, naneng sahatu hita, dadaholan di Natalon, alai tuari naro sahatu hari, harorona padua halihon. Melalui sosok Maria, sahalak ina si partangiang, sederhana, tulus, huhut na mengandalhon debata di ngoluna, ima gombaran salak ina, na toktong makaholongi keluargana. Anak kon nang dongana saripe. Ina na bertanggung jawab, rab dohot amatana, pagodang godakon, huhut mendidik anak konna, asagabe anak na memiliki pribadi, na dipasu-pasu debata. Ibu na serep maroha, na boi menjalani kodratna secara tulus. Huhut olo berbagi sukacita, dohot amatana. Peran kom ibu perlidukung, ala nasi dape, dipilit debatado laho menghadirkan rancangan damai sejahtera. Nasian debata, songoninang tu sesama. Songoni anak koni debatado hita, tapatuduhon maka taat tanah bertuhan. Na bernegara, ala debata pe melibatkan pemerintah, asa keluarga-keluarga mangolu, jala mangula, gabe pasu-pasu, dadaholan di keluarga, alesa hatu bangsota, bahkan tu sandok portibion. Kita patut marlas ni roha, ala pesta hatu tubuh ni Yesus, na di bagasan keterbatasan, dadagabe menghalangi sukacita Natal ta di Bornginon. Di tengah sukacita Natal,
martangiang mahita. Asa dilehon hai pason, tuaka ibu. Dilehon bisuk nang gajang ni umur. Dinamangulaun tugas do tanggung jawabna tanpa mengenal lelah. Tanpa mengenal waktu arian nang borngin pe. Songon anak kon pe. Dipaingot do hita asa hormat tu namarna tua-tua. Hendaklah tetap berbakti kepada orang tua kita. Kepada bapak dan ibu. Karena sesungguhnya surga itu di bawah telapak kaki ibu. Artinya sebagai anak-anak kita diingatkan. Berbaktilah kepada ibu dan bapak. Serta memelihara hidup orang tua dengan tidak berbantah. Jangan sakiti hati orang tuamu. Berkatalah lembut. Sekalipun itu dalam bentuk kritikan. Sebagaimana yang diajarkan. Hukum Taurat yang kelima. Hormatilah ayahmu dan ibumu. Supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Baiklah, kita hormati, kita junjung tinggi orang tua kita. Supaya kita berbahagia dan panjang umur kita di bumi. Songon bapak di tengah keluarga juga memiliki tanggung jawab. Dada holan secara finansial. Ale huhut manangyakon keluarga. Asa, gabe keluarga, hasea, halomuani rohani debata. Asa gabe pewaris, asini rohani debata, sude keluargai. Selamat hari Natal, Tuhan memberkati. Amin. Mau liate mardongan puji-pujian di sobon rohanami, ale debata nami di namar saringar hatam nabadiai, di pesta Natal ari hatutu bumi. Saimian ma dame mangaraje roha dot pikiran nami. Sai olo ma hami songon ama, songon ina, gabe panugunogu dianakonna. Songon Maria dot si Joseph, na di bagasan ketulusan, di haunduk kona tu pamareta, songoni di haunduk kona tu debata, na manopot nasida, gabe sada keluarga, Yesus na sorang na tubui di barani pinahan, gabe si palua tu sandok portibion. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 605 ayat 1 sahatu ayat 2 buku logu 605 las maroham laus tapasahat ma pelean na paduahon tu ulaun diakoni sosial Karitas Emergensi Huria Kristen Batak Protestan. Suarahon hatani tu hatado sadarion tu hita, pabua di bagasan panggagatan do Yesus natubui, di borhors jala di peakon, ala suadong inganan na asing, di parmianan nasida. Di patuduhon ido hasereponi rohana, mamuka sian hatu tubuna. Hasangapot mal di batana di kinjang, dami ma di tanoon, di akajol mahalomuani. Nunga tubuh Tuhani nang di bagasan rohat taganup. Tabor hosma ibana di bagasan rohat tabe. Ibana ma napatauhon. Dohot mangalehon gogo di hita.
Laho mangadopi nasa rumang ni parngoluan na si pata ikon mamolus galumbang ni portibion. Hasangapon ma di debata na dikijang, dami ma ditanoon di akajol mahalomuani. Dadaholan di ngolu portibion, pandonganio ni debata di hita. Ale marhite hatu tubuh ni Yesus, dilehon do di hita haluaon, sian gom-goma ni dosa, dohot hamatean, mambain hita bolas mamongoti hangoluan, nasa leleng ni lelengna. Alani gok puji-pujian marohata tu ibana, naung tubui, laho pasangapon ibana ganup ari. Tapasahat ma pelian na tapapungon tu debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti, asa hupar hasya kami pelianon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na toktong na somar mula na somar pasohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim, naung sinakapmu, andorang somaroja handope hasyanganon. Dang tarambat si boli sakapmu, dang sunda tahim na badiai di bahen dosa nami, alani holong ni roham na baga, na so hadoduani. Di baheni moliate marohanami tuho, alanong saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangolu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean dohot sian uhum, jelama sohot hami mangulahon dosa. Ope, say asi maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halojaon na hami, ala tinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habalgonmu dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma akapar halado di huriam, mamaritahon barita na ulii, tu saluhut halak, nong patar hasangaponmu, jalanong jupang dame dohot hasonangan. Selehon mapitu na ukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajay masaluhut raja dot akka suruan na, asa diboto na sida,
naung dilehok ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng ni lelengna. Selehon gogo tuakana di bagasan pangunjunan, apuli akkana marsak, jala palua akkana targogot. Saya tatap jala ondingi akkana pinaburu-buru ni halak alani guarmu. Saya dongani, jala pasu-pasu hamisude, akkana magodang rodi dakdanak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale amanami na di banua kicang, saya pinarbadia ma guarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saut malamoni roham di banua tongaon sona di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni dong anamar dosa tu hami. Unak kami togihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim amen. Atas goarni pimpinan Huria Kristen Batak Protestan, pasaton nami ma tuhita saluhutna, selamat Hari Natal.